I'm back here with part 2 of topic Abantwana. I think part 1 thethe kakhulu ndagxila miscarriages. Now ndinqwenela sithethe nge-abortion, ukukhupha isisu, terminations. Yona iyohluka indlela etrithwa ngayo okanye enyangwa ngayo. You understand? Cleansing abortion can never be the same as that of miscarriage. Masiqale kule ndawo. Remember, lo mntwana is a spirit that is sent. You understand? I always say this. I think I've said this many times in my previous videos. We are all here for a purpose. Sizizithunywa sonke xa silapha. Wonke umuntu uthunyiwa, akho mntu ukhaphe omnye. Uyayiva ke ngoku? Even nawe as umzali wam okanye mna as umzali wakho, I can never ndikuthwalela umthwalo wobizo lwakho okanye wokuthunywa kwakho. Mna, I'm just a carrier for umntwana wam, you understand? Carrier and mentor, like ndimguide akhule alungele uxanduva lokuthunywa kwakhe. You understand? Ithi laa nto, before we are born, andiqala ukutsho, before sibe kanti siyazalwa bekuhlalwe phantsi kwahlelwa. Uyayiva ke ngoku? Zizidalwa zakokwenu, izithunywa zakokwenu, master guides, ookhokho bokhokho, abantu abaphethe isibongo sakho. Bahlale phantsi bathi noko kuyadingeka ilungiswe ingxaki ethile, sizawuthuma bani? Kuthiwe nankuba ngelo xesha ke ngoku sewabhubha kudala, usewungumoya okwele mimoya. Laa nto kuthiwa umntu uzalwa aphinde azalwe, i-reincarnation. Kubonakala into yoba mawukho ukrweqwe bani, mani sinengxaki ekufuneka iyolungiswa. Ngoku sicinga uthuma wena, uvume okanye ungavumi. You understand? We all always have a will, even in spirit. You understand? Even in spirit, hlobo loba you choose kwa ukuba sisiporho. You understand? It's a choice. Ukuba uyawela, cross over, okanye ufuna ushiyeka uporhele thina. So even in spirit, we have a choice. Singekazalwa, we have a choice uba uyafuna uthunywa okanye awufuni na, okanye awufuni le task ufuna leya. So ne-contract ke ngoku nabantu bakokwenu okanye mandithi abantu baphethe ubomi bakho. Uyayiva? Ufunelwe ke ngoku ikhariya yakho. You understand? Umuntu oza kuthwala. Ufumane ke ngoku umamakho. Ngelishwa ke umamakho, nqinamba zasemhlabeni, abe buthaka, abe ethe, thatha izigqibo umamakho ezizawubangela ubomi bakho bube bufutshane wena. Uthi ungekazalwa nozalwa, bathatha isigqibo notatakhe into yoba ixesha lakho belingekafiki, abekho ready, you know, mhlawumbi kukho abantwana abaninzi phambi kwakho, so abazuafoda la izinto zi-expensive. Okanye umama kufumanisa into bebekhe wazale intombi, uzawuphinda disappoint abazali, uyoyika akazukwazi. Okanye omnye azibone emncinci kakhulu, woyika uphoxa abazali, into ezinjalo, uyabona? Okanye umithele indoda etshatileyo, you understand? Indoda ibisithi, heyi, ndanditshilo kwendathi andifuni mntana mna. You understand? Bona into yoba uzawuma wedwa ke ngoku, isimoke uzasifela wedwa njani, uqonda uba mawumkhuphe lo mntwana. Now uyayibona into yoba lo mntu uyikhariya nguye othathe isigqibo engayazi uba lo mntu amthweleyo uthunywe ntoni. Do you think that will go unnoticed or unpunished? Ngaba bathumileyo ke ngoku? I doubt. Ithi loo nto leyo umoshile. And this is the honest truth. Andithethi ke ngoku, asithethi nge-rights, ntontoni, and the Western beliefs. You understand? Ngoku ilungiswa njani ke ngoku? Kuyalungiseka. Omnye shem bengayazi, you understand? Engayazi into yoba yonke into mos ine-repercussions, you understand? Sewayenza le abortion, kuthiwani ke ngoku?
Into ebalulekileyo nge-abortion ukuze isombululeke le ngxaki hlambululo. Ukuhlambulula kuthini? Kukuthetha inyaniso, ukuphuma phandle nenyaniso. Hlambulula phi? Ekhaya, kubantu abaphethe wena. Uzothi uyothethelwa, ungxengxezelelwe, ucelelwe uxolo. Awukwazi ucelela uxolo wena wonile, udinga igqwetha ngoku. Which is why ndisithi mna ezinye izinto azikwazi ulungiseka enyangeni okanye egqirheni okanye exhweleni okanye emthandazeli okanye emprofethini, zidinga ikhaya ncakasana. Funeka ke ngoku ube ngutatakho usa udaba kumama. Hey mama, ngonyaka othile mani, ngephutha, ngokungazi, ngokwesaba, ngokoyika, ngobugwala, ndathatha isigqibo esilolu hlobo. Ngoku ayindihlelisanga kakuhle le nto leni. Ukubana ngaba likhaya eliqondayo, litsho ke ngoku likufunela uncedo lo mntu okwaziyo uyilungisa, kodwa uzazi apha ekhaya azokulungiselela loo meko leyo. Uhlanjwe ngamayeza athile, uhlanjululwe ngamayeza athile, uyovaswa emanzini ahambayo, uxoxelwe kangangoko. Kuqale kwaxoxa lo mntu uphethe imicimbi yakokwenu. Abantu abaninzi bayayoyika, abayifuni because kaloku ilihlazo ngelinye ixesha umntu kuzawuthethwa ngaye, axolele ukufanayo. But unfortunately, this is one thing ongenayoyilungisa esigodlweni segqirha elithile. I'm just being honest. Laa mntwana mna ndingumamkhonjwa mna. Laa mntwana ayingomntana wamakhonjo. Azulayitela umntwana wasemathileni, uyayiva, izibane ekhaya. Ngumoya wapha lona, you understand, emathileni. Izinto masiziqondeni bethunana xa sizenza. Lo moya xa sithetha nawo siwuhlalisa kakuhle, siwamkela, sixolisa kuwo, siwamkela, siwuzinzisa. Mawuzinze kokwabo, kubantu bakokwabo, hayi komnye umzi. Uyayiva? At best, ukubana ngaba kuyingxaki ngokwasekhayeni, makuyiwe ke kwiindawo nokwezihlambulukileyo zomoya, kuyothethwa nalo moya walo mntwana. Mhlawumbi entabeni, khona iladi lentaba okanye emlanjeni, emkhathwini, iladi lomntwana. Kwenziwa iladi lomntwana. Sendiba sekukhwenya indlela ke ngoku, but kufuneka lo mntu ungumenzi esiqondile isono sakhe. Kungenziwa nje kugqithiswe usana kunina. Ithi loo nto leyo masithi sizenza izinto masiziqonde into yoba le nto lena ndizayimela na, because ezinye izinto zizawufuna uvela. Okwena ungafuni uyiveza, ifuna inyanzeleke uba mayivele because ngoku ubomi bakho bumile. And ingxaki ne, xa zingalungiswa ezi zinto, both miscarriage ne-abortion, kufumaniseka uba kuafektheka aba abantwana ubazale emva kwalo. Umoya walo mntwana usadinga, uyazula kaloku, ukhona, akho mntu uthethayo ngaye, akanalo negama yena. Uyayiva? Ubukela abantwana bakokwabo bonwabile, kumandi. Uyayiva? Kulityelwe ngaye. You understand? This spirit has the power to turn things kube sawa apha ekhaya, anenzela inkawu ngenja kwaba bantwana benu. You understand? Ubone ngumntwana etshintshile ibehavior, kube muncumane ekhaya, because there is this spirit, a spirit of an unappeased, ithini le nto, unappeased unborn child. English was never our language, khange sithande. Bethulani mani, bendiyishiyele nzathu. Part 3 ke usithetha ngantoni? Ngumntwana wesingxobo. Till the next one.